Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga mempunyai sifat malu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan al-haya'u minal iman, rasa malu adalah dari iman. Tentu malu dalam arti bukan malu lemah, dalam arti tidak bisa melakukan kebaikan. Hal itu bukan ukuran malu. Malu itu malu untuk tidak melakukan kesalahan, itu namanya malu. Beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah sosok pemalu. Bahkan disebutkan karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam asyadda hayaan minal adra fi khadriha. Beliau lebih malu daripada seorang dara yang tidak pernah keluar, yang masih dalam biliknya. Sang kekasih kita dalam pemalunya berwujud di anggota badan beliau. Karena orang malu atau orang punya sifat itu bisa nampak atau ada alamat di anggota badannya. Kata seorang ulama mengatakan, ada yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai atau membikin ketika ada sifat yang melekat supaya ada yang beda, benar-benar ada sifat yang melekat tersebut, menciptakan alamat-alamat bagi anggota badan luar yang nampak dalam beliau. Habibana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam juga rasa malu beliau nampak dalam anggota badan beliau. Dikisahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam la yuthabbitu basarahu fi wajhi ahadin. Beliau tidak pernah menetapkan pandangan beliau kepada seseorang karena rasa malu di beliau. Yang kedua juga supaya orang yang dilihati tersebut supaya tidak, bahasa sekarangnya biar tidak salah tingkah. Beliau juga dalam sifat-sifat beliau wa kana yukanni amma ittarahul kalam. Ketika beliau terpaksa berbicara tentang sesuatu yang tidak enak, beliau menggunakan kinayah. Kinayah dalam arti tidak secara ceplos, umpama. Ketika mau ke toilet, orang kita mengatakan bukan toilet tapi ke belakang. Habibana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan al-khola. Al-khola itu sebenarnya tempat yang sepi. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam syariat juga mengajarkan omongan-omongan yang baik, tidak ceplos dengan yang tidak enak. Begitu juga dalam Al-Quran. Idza lamastumun nisa, bukan kok langsung mengatakan mohon maaf jima, tetapi menggunakan bahasa lamastumun nisa ketika engkau berhubungan atau memegang perempuan. Malu Rasulullah SAW juga terwujudkan ketika beliau mau ada kebutuhan untuk ke belakang. Beliau tentu zaman itu belum ada toilet di dalam rumah. Pada waktu sang kekasih kita, orang Arab, budayanya pada waktu itu merasa jijik apabila ada rumah kok ditempati untuk kotoran.
Pada waktu itu belum ada WC, belum ada toilet yang seperti sekarang. Habibana Muhammad SAW tentu seperti yang lainnya ketika mau qadil hajat harus keluar. Dan Habibana Muhammad SAW ketika keluar bukan di tempat yang dekat. Fakana Rasulullah SAW idza aradal hajah ab'ada, menjauh dari pandangan mata, menjauh dari masyarakat sehingga lebih terjaga. Beliau bahkan ketika Rasulullah SAW ketika berada di atau berada dalam qadil hajat, beliau menutupi kepala beliau. Karena Habibana Muhammad SAW merasakan bahwa beliau selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau ada malaikat dan yang lainnya, sehingga beliau ketika di belakang atau beliau bersenggama kumpul dengan istri beliau masih menggunakan tutup. Beliau Habibana Muhammad SAW bahkan ketika membuka baju, ketika mau qadil hajah, beliau membuka bajunya pelan-pelan ketika duduk bersamaan dengan duduk. Bukan kok dari jauh sudah bukaan atau apa, tapi ketika membutuhkan untuk dibuka bajunya, baru beliau buka. Juga diceritakan dalam malu beliau dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau mengatakan, ma ra'aitu farja Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qattu. Dalam riwayat lain, ma ra'ahu minni wala ra'aituhu. Beliau mengatakan, Sayyidah Aisyah, demi Allah saya tidak pernah melihat barang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak pernah melihat punyaku.